Ewa. Bon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ledjilili washa mbizo. Matsha hu wanadamu ngayo mendji. Ukaya nguono mndru ngwambo hayi we mbabufu, wo babu wa swafi na pvo ledji laho kalidja paro hufa. Sa zinu Mnyezi Mungu afanye zahe livurwa mbapvi rangu djana. Sha ngalidjo buha. Watukufu, wadjamalifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wadzadze hangu, mabani hangu, wa Komori. Wa alaikum salam, mama Ayan. Watukufu, il faut rambe ze kweli, baishe owendji kazina ngwadjibiya. Il faut rambe ze kweli, haukaya yeka karitsu zilani, yapvo ngaridjo kana makosa. Wakati ikao yezidjiriyo, yeko wanadamu, kwatsu sante, kwatsu rambua, haukaya la plupart ya heze ndrongoo zidjiriyo hunu Ulaya. Oui, Salam Zumra. Rizambao kazidja paro ambishiha, rangu ye makati ye Komori yambishiha, hata wazee wahatru no wadzadze hatru wadjo harumwa entsi ya Farantsa, kwadja paro zishiya, sisi ridja ngarizambao. Nana wo uaminifu rinikiwao, baanda pvo rizambao Mnyezi Mungu ngurinikao taufiki. Ngapvo ze solution. Désolé, nibaye mbapvi vitre ba. Mnyezi Mungu ngurinikao taufiki, zindji rizambao, rizilaaniyo, ha taabu zihundro owadzadze hatru, nane mazababi, nana ho udjimlifu waho wa Komori, risubutu rizamba Mnyezi Mungu harinika kabuli. E message yahangu, ndo nisa uka ngiyo obligatoire, ika faradhwi, nidje nilaani esha itrendwa shafanyiwa mwanamshe wahatru Shadia, nele jeshi la Komori. Jeshi litsona mradi. Jeshi litsona maana. Ikao, yo nde sujet rahantsi pvanu. Dje rirongoze le jeshi la Komori. Dje rirongoze mbapvi ye daula. Rirongoze mbapvi ye gouvernement ya CRC. Dje rirongoze mbapvi ye opposition ilo Komori. She za mwando ndo ulaani o upeu ikao wafanyishiha, hau uko ufanyishiha, ho usoni mwa le jeshi la Komori. Kelitsina polisi, kelitsina gendarmerie. Haukaya ngamdjo kiswa yahangu ikao ya paro nidjiliya ho usoni mwa ye polisi ne gendarmerie fantôme. Yaukaya ye gendarmerie yo utsauwa za nguoni, hauka wao wandru wala hitima. Ndo udja riwambiye ze kweli. Mnyezi Mungu ngudjo rinika hatima ndjema. Raha nedjadja harumwa e message yahangu, sunu mwanamshe wahangu Shadia yapvo harumwa omdji wa Nyumadzaha Bambao. Bayi ke sha itrendwa kadjafanyiwasho. Sha ngiyo hama hafanyiwasho. Haukaya wamperturbe ye esprit. Wammenye ye esprit. Wamdéranger. Hawahi hahisa twamaya. Na haina mwanadamu ulo na akili, ngurambo uka le kalima lema nalambishiha, izo zo ufanyishiha. Yo nde mana raka hudja djirambe mbapvi, wimbaye na wadi, wa alaikum salam. Ye mana le kalima Lambishi hosume mwanamshe watru Shadia. Ne gendarme, hau ye escadron ya Mde. Ye mana wamba le kalima ndapvo kazo ufanyishiha. Ye nde twabiya hawo. Raha ridjadja harumwa message yahatru yahe mwanamshe watru Shadia. Ngamina message mbili zilo très important. Rakahandza dje ripveshele marahaba ya wandru wayili ikao wafanya wuyi, wafanya upeu, ikao zitouché ze famille, ze famille wafanya réaction. Waréponde hasibabu ya Mnyezi Mungu. Eya mwando nde mdzadze hatru, ikao Mnyezi Mungu ngudjo msamihi, rangu ya forcé mwanahe, yapvuwe grossesse, ikao hamloza na mndru, na pvo mdzadze nde yatsahe mdrume. Hambiye mwanahe yatowe mdrume ho dahoni, yeke mdrume katsufanya ukumbi emezi ikao yadunga apvo. Ye mdrume hamba ntsina udjo ufanya ukumbi, raili ukaya, heni usiku nafanya hazi bo mama, ngamhuniko 500 euros. Ngamhuniko 500 euros. Ngamhuniko 500 euros, ngamfanyo ne ze courses. Alhamdulillah, rambe message, ye mwanamshe hambiya mdzadze hahe ya ukaya, tsina udjuwa nirende mdrume hangu nayi, ha ukaya wende wanika ye ndjaka umwandza, sha ngamressentir ze ndjema ikao mdrume hangu nde yazifanya, ngamdjiviwa izo ikao mdrume hangu nde yazifanya, wakati ikao mdrume hangu kana ushinda yafanye ukumbi ye mezi miraru yadunga inu, wakati ikao haina usiku yalipvwa nguhuniko 500 euros bo mama. Ola mdzadze baanda hambiye mwanahe yalawe yatowe mdrume. Hawe mdrume afanye ukumbi. Ola mwana harambuwa ze ndjema zahe mdrume. Hamwambiya mdzadze hahe uka ngami prêt mama, mdunge mdrume hangu nende zangu sha ntsumana naye. Alhamdulillahi rizamba, omfumo ikao nda unu uwo. Ze ntsihu zapvira. Ripveshela marahaba mwanamshe woyi. Rongoze mdzadze hatru woyi. Apvasa rizamba ye mdzadze haelewa. Ye mdzadze nge konyo ndzima ndene mwana. Ye mdzadze ngwandzo bwana harusi. Haelewa ya ukaya ho urenda na ikazi yenshi. Alhamdulillah. Oui, Deulina, ma sœur. Alhamdulillah. Masha Allah. Ye mdzadze hatru haishiye message ikao ndo nayamba. Harambwa ya uka Twiramu hamba kweli. Ye bwana harusi ngumniko 500 euros haina usiku. Iya pvo ngudjo shinda yafanye ukumbi ntsundayi. Ola mdzadze hamwambiya bwana harusi ya ukaya, baki ndawe ne mwana hangu hata wakati mdjoka udjiviwa, mtsaho usiku mdjoka ufanya ukumbi. Wala ze 500 euros wakaunika zo, ngami radhi mgarde mfanye maesha hanyu. Alhamdulillah. Masha Allah. Izo ndrongoo ikao ngarihimidiyao Mnyezi Mungu, baanda ngarizambao nguriniko kabuli, nusu yaho wadzadze hatru ngwaelewao izo rambao. Nusu yaho wadzadze hatru ngwao content izo rambao. Ye mdzadze hatru woyi haka agité. Ye mdzadze hatru woyi haka uvura. Sha haono ya ukaya, e mwana hangu Twiramu hamba makalima, yanu makalima shi ubinadamu, na nielewe ya ukaya, vaut mieux nandze mwana hangu, ba twamaya ya mdru mwana, e mwana hangu tsimforcé, yalolwa ni mdru ikao yatsuka umwandza, apvehe mwana hangu ngwandzo mdrume. Ola mdzadze hambiya bwana harusi na bibi harusi, hawambiya namkentsi hata wakati mdjoka handza, eka ngamwandzao ngamdjo djuwa uroha mwende mwatsahe nyumba, indrwadjina. Sha nganyi na liberté, mwenshi hata usiku mdjo djundra neze nafasi, ngo wakati iyo mdje mkaze ukumbi. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Ngarishukuru Mnyezi Mungu Jalla wa Enzi. Omuri ikao nde yarinika, ne bahati ikao nde yarinika. Ramba ndrongoo Mnyezi Mungu yarinikao kabuli. Ramba ndrongoo nusu yaho wadzadze hatru waishiya waelewao. Mungu yadjaaliye wadzadze wontsi piya waelewe. Ya ukaya yazayi mwanamme nde yazayi mwanamshe. Yazayi mwanamshe nde yazayi mwanamme. Le dandzi lo dzima. Ye mezi yo shenda. Djeli ka ngapvo wazao mezi 6, hata mezi 7, hata mezi 8, sha ye aswili mezi 9. Masha Allah, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, ohandza he Rabbal Alamin. Raha redja ndja harumwa message mwanamshe hatru Shadia, yapvuha harumwa mdji wa Nyumadzaha. Ngaridjo ufere ishara be marahaba mendji mama. Mnyezi Mngu na uhentsi hata hale. Mngu yadjaanliye wananyaho wadzadze hama ndawo yawaendjeza hikima, wadole wa ya ukaya, yazaye mwanamshe, yazaye mwanamme. Ngaripveshelo marahaba, mtukufu mama chérie, na mi mwana ho twiramu ngamtsaho samaha. Yeka itsoka ye message nayamba hata waelewa, tsindjiya pvahanu ikao watsoka konta ihutabisha. Nisamihi. Mama, s'il vous plaît. Hauka ngamdjo kaya huyelewa ye message nayamba, sha ngedjo mkinishi, ukaye makalima nayamba ngapvo la hutabisha. Ngamtsaho samaha. Sha je suis très content. Je suis très fier. Nidi niferesheye na be félicitations yahe mwanamshe hatru. Ika honesa ukaya mama, je l'aime, c'est mon mari. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Ngamdjo harumwa message ya Sara, nidjadja harumwa message ya mwanamshe hatru Mnyumadzaha. Nidjo hosomwe message yahe mwananyasi ikao ye mdrumshe wahe harenge gadra, yaani africain, hende hampvuliye polisi, harudi hamfitiniyo hazini, hamrenge ze mali ikao nde zaka harumwa kofru, mdjomba wahe hanipara, apvasa rizamba uhapara bwana harusi, ngondo yanike bwana harusi mapesa yahe, masha Allah. Nami tsihantsi miadi tsambiya mdjomba ne fami ya ukaya ye dimanche ngamdjo wafishe eka ido handza watsinike bwana harusi ye mapesa. Hauka bwana harusi yenda yalola mdrumshe. Yaenshi nde naye maha. Na pvale mdrumshe hakana Afrique, ho bavuni, uwo ndo yaka umona afudhwali wakati hale mdrumme hahe. Relance message, ye message iyo rambiya bibi harusi ne, désolé, parce que wandru wa signalé o, c'est normal, ibege. Ula mdjomba bibi harusi, haishiye message ikao ndo rayamba, hanipara mi Thuram, hapara na bwana harusi, hamba Thuram, Mnyezi Mngu na udjaze heri basi si karidjadjuwa, uke mwanamshe hatru, hakana gadra. Karidjadjuwa ukaya, ye mwanamshe hatru hakana gadra. Karidjadjuwa ukaya hadunge mdrumme. Sha rika uzidjuwa he message pvo yamba bo Thuram. Rikubali si dahoni, si fami yahe mwanamshe, rende ramnike bwana harusi ye 6000 euros yahahe. Masha Allah. Haukaya waelewa ya ukaya, ya aibu yo yahao. Waelewa ya ukaya ye mwana hao hafanya ucriminalité. Waelewa ya ukaya ke mwana hao hafanya upeu. Baada harenge Afrique. Hapvuliye mdrumme wahe polisi. Hamfitiniyo hazini. Mnyezi Mngu hadjaaliya, hanika taufiki ila fami yahe mwanamshe. Ngwaredjezao bwana harusi ye 6000 euros yahahe, yaka udo itriya harumwa le kopwa. Partagez le direct. Watukufu wa Jamalifu. Yo nde pvanu sisi ridjo do himidiya. Hauka ngapvo wanadamu wanikiwa roho wadjuwe fasiri ya uona haya. Ngapvo wanadamu wanikwa hikima wadjuwe fasiri ukaya tsi ndjema horenda nayi. Mngu hanika taufiki ye fami yahe mwanamshe woyi baada mwana hao haperturbé hahende harenge gadra. Ye gadra wo ngu mtsauliyo hale mwana mdrumme wahe. Haprofité mdrumme ze mali ye mahari. Haprofité mdrumme ze mali ikao nde yaundjiliya. Hasi yapvo hampvuliye polisi. Raha idja kampvuliye polisi. Hasi yapvo hamfitiniyo hazini. Hapara patron hamwambiya ukaya, ye mwanamme ufanya hazi uhe makartasi yao tsi yahe. Uwe nde mdrumshe wahe. Naye hazifanya. Rifanye message à haute voix. Ho ujimlifu waho wa Komori. Rizamba, mdjomba wahe haishiya, karamba ngaridjo afficher mafoto yahe, ne mafoto yahe mwanamshe wahe, ne mafoto yahe mariage ye dimanche idjao. Ula mdjomba haripara, harambiya Thuram karitsu date dimanche, ngarohambiyao ya ukaya, ngaripvesheyao bwana harusi ye 6000 euros yahe. Masha Allah. Mnyezi Mungu nanike ze famiyi zinu imani na taufiki wadwelewa mbi na ndjema. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Chapeau tonton. Mnyezi Mungu naudjaze heri. Raka we mdjomba mdahoni. Mdjomba mdahoni nde mwona haya. Mdjomba mdahoni nde welewa. Ya ukaya no. Eka le daho litsuhengu, yapvo litsuhengu. Masha Allah, ula mdjomba hatsanganye famiyi, hamba ngambehwe mapesa bwana harusi, hauka ye mwanamshe hatru hafanya nayi. Merci beaucoup mon frère Kanabaya, mtukufu mdjini Mbeni. Yo nde mana nambo chapeau. Tonton, chapeau. Ngarandzo wadjomba wahelilo harumwa entsi inu. Wadona zendo nayi. Wadona ukaya daho litsona mdjomba, lo liso pvontsi. Ye mana leo wadjuha warenge initiative. Wamba ukaya Twiramu hafanya message. Haonesa mbi zadjiri ikao si famiyi karidjazidjuwa. Sha ridjuha si famiyi, ngarendo ranike mwanamme we mapesa yahe, hauka ye mwanamshe hatru hafanya udhulumifu. Chapeau mdjomba. Mnyezi Mungu naudjaze heri. Izo nde ze ndrongoo ikao ngaridjo himida Mnyezi Mungu. Rambe marahaba mendji bo Mungu. Merci beaucoup Allah. Pvwarinika taufiki na bo makalima walo nusu ya Wakomori waelewao. Walo nusu Wakomori waelewao. Walo nusu Wakomori warambuwao. Walo nusu yaho Wakomori waelewao ukaya horenda nayi tsi ndjema. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Mnyezi Mungu yanike mdjomba we, yanike wadjomba wendji walo malahoni waonao mbi zindji zidjiriyo, watso revendiquer. Wadjomba wendji walo malahoni waonao e malaho yahao yatso zengwa, watso usubuti warongowa. Wadjomba wendji walo malahoni waonao arnaque na upvo ufanyishihao, osomwa wadzadze ne wana walolo wana hao, o wadjomba wanu wadaza. Yo nde mana ridjo wamba chapeau tonton. Mnyezi Mungu naudjaze heri. Yahunike taufiki. Haukaya huonesa ukaya we mdjomba mdahoni. Huonesa ya ukaya we mdjomba mdahoni. Kuna ubaki le daho laho lido vumbulwa nayi. Masha Allah. Watukufu wa Komori. Ngamdjo harumwa, oui, Abdou Kafou. Bonsoir. Ngamdjo harumwa message yahangu. Sha tsikandza nipvire mbapvi hosoni mwa ze famiyi mbili ikao warambwa ukaya horenda nayi tsi ndjema, Twiramu hazamba, waelewa ya ukaya nge bidi yo rido répondre, riwanene zembi, be mana e malaho yahatru yatso ubasauha, nde ze roho mbi ikao nde rilo nizo. Watukufu, ngamdjio harumwa e message yahangu, ikao ye message ikao nde ndjokao yamba pvanu, iyo nde message yahe mwanamshe hangu Shadia, yapvuha harumwa o mdji mtukufu wa Nyumadzaha Bambao. E message yahangu watukufu. Si karitsi wadjinga. Zila ndrongoo ikao zifanyishihao hula Komori. Iyo nde mana ye mwanadamu uwo hawe majeshi yao wasubutu wapunise mwanamshe Mkomori ikao wamparisa omdjini. Ngapvo baya, sha pvanu namdokana imani bo makariboshi. Majeshi ikao kamtsina hata imani. Kamtsina hata upezwa matso. Majeshi ikao kamtsina akili, kamtsina hikima. Namdodjuwa upandira hamwe djaka majeshi nganyi ni wanashe hanyu. Rahe djaka nganyi majeshi. Rahe djaka nganyi majeshi, sha nganyi na wababa na wadzadze. Harumwa e wanadamu walo Komori, walo wapvungufu, walipvwao nayi kapvatsi ya mada nyinyi majeshi, nyi kamwono hata haya. Kamtsina hata haya, kamtsona hata zilisao nyi majeshi ya Komori. Vous n'êtes pas honte. Mshahara wa 80 euros na 70 euros, ngondo wa tubisi, hau pvanu ngambali ya oraji, haizo. Rais wahe daula yafanyao, ne gouvernement zo ifanyao, mbali ya raji mlogwa na shwaku mdwa pvitsisa makafu. Wakomori watukufu. Izo maisha ya hosoma mwanamshe hatru yakaupinisewa, yakautabishiwa, yametwa à genoux, yahelelwa siyo za madji. Wallahi nga wanawashe wendji wasubiseo, wafanyao taabu ho gendarmerie, wafanyao taabu ho mopolisi, wafanyao taabu, watsimbiwao mbi. Wanashe hatru wendji. Yeka ula harongowa Shadia, ngapvo watso urongowa. Ngapvo wanashe hatru wendji waparisiwao emasihu harumwa patrouille. Yele jeshi ngwatsongo urenga wadjinika. Wali, wanashe hatru kwatsu subutu warongowa. Hauka le jeshi lolo jeshi la djihantsi. Haurenda nayi. Haukaya kartsuelewa pourquoi wandru hama ndanyi pvwambo ngwafanyishao recrutement. Ipvandze recrutement ziko ufanyishiha nyi jeshi mko wendjeziwa, nganyina mradi hindri nyi jeshi la Komori. O mradi mlo nuwo hindri. Haukaya ye devoir yahanyu nde population. Heni usiku mfanye intervention, ngamdjo malahoni muhibi ze dhahabu. Ngamdjo malahoni msubise ze famille. Ngambiho Maputo harumwa midji kamtsudjuwa ukaya, ngapvo wandru maduhazi. Ngapvo wandru maduhazi, ngapvo wandru makoko, ngapvo wandru mabaye. Walo midjini hatru ikao kamtsuona. Kamtsuona. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mdji hantsu kanyi wanadamu wa pewu. Leo ho nde mdjini ngondo wafuwe putu na pvo ngodjo ko mdjini hula ngapvo wandru maduhazi. Ngapvo wandru maduhazi walo malahoni. Ngambiho Maputo zila piya ngamwandzo mdjiye muhibe ze dhahabu za wandru. Ngamwandzo mdjiye mfanye massacre. Halafu zila zafanyishiwa Shadia. Ngari amini uka zila zofanyishiha. C'est pas qu'une seule fois. Shadia harongowa sha ngapvo wanadamu wendji wasubiseo. Sha wanadamu hama ndanyi, jeshi fantôme. Ikao kamtsina mradi wahanyu ho Komori. Itso tsi ula ntsohole. Na uruma mwende mwatabishe maranya. Ha mshahara wa kivungufu. Ngarimwambiyao nyi na mrentsi, mdodjuwa ka nganyina wadzadze. Mdodjuwa ka nganyina wadzadze. Hauka pvanu ngamdjo do mettre rancune. Ngamwonao ukaya wanadamu ngwatsungo ulana, kamtsudjuwa, ewa wa wamba. Yapvo ngarambiao le jeshi la Komori. Honte à vous. Honte à vous. Kamtsina hata ubinadamu. Raha udja ka jeshi ngawe na mdzadze waho, ngawe na mwanamshe waho. Ye kufuru yafanyiwa Shadia. Mwanamshe wahatru yapvo harumwa mdji mtukufu wa Nyumadzaha. Ila ngaridjo kaya imana mwamwambiye makalima zila ndizo mko wambiya. Ye mana Shadia mwatsumbitsa kafa mrambo wa kaka na ukiri. Mrambo wa kaka stressé. Mrambo wa kaka perturbé ha. Mrambo wa ka Shadia kadja katra, Shadia, elle était perdue. Même moralement. Hadjihundru hababaiha. Sha wallahi, pvala mkandza mteste. Mwone kaya ngudjo kubali, nge mumrenge budu mwanike chef fantôme. Izo ndrongoo zidjiriyo. Hauka ngamwesheleyo mimi. Komori tsikana problème. Ya mwanamshe yandjiliyo hatru minuit à 1 heure du matin. Ikao tsimwambiya yanlawe naye hadja. Hondjiya même pas une minute mdzadze wahe handjiya. Hondani hangu. Pvo mdzadze wahe yandjiya hamba ukaya désolé. Pvanu tsambilwa kaudu kadoni mwana hangu. Na mi mwana wahe ndjampara minuit. Mi tsido mwona minuit. Haka udo ndéranger tsimwambiya ziya utsi ndéranger. Handjiliya minuit. Hondani hangu wakati yandjiliya minuit. Yapvo ngamwambiyo ni fasiri hale jeshi linu. Ne polisi inu. No mraha wafanyishiha. Pvala déjà wahadisi. Wafanya micmac. Tout ça. Na idjo mkinishike mwanamshe akana hawara polisi au gendarme. Na pvo si karitsina mapesa kapvo wakandza djuwa tsahe mapesa. Ye mwanamshe hondjiya hondani hangu. Même pas une minute mdzadze wahe handjiya habaro mlango heli. Hamba hewa, hundi hoko hudja. Ila complot. Complot. Tsisidi he mwanamshe mdzadze hamba wo sidi hangu djoni wa pvangu. Omumu tsikandza ndjo yo mwana hangu yadjo yo fiya. Hula Komori. Tsabi mwana hangu ntsina ndugu zangu dami naye. Wala ndjampara udja hunu. Zila complot. Rende o polisi, tsirambuwa ze namna haukaya pvala hakana mdru hula nde yakandza djiani kase. Haukaya e polisi la plupart yao ne gendarmerie ce sont des pédophiles. Wadjantsi ka zaha wa saccage, ya zaha wa rende nayi. Zindrongo zintsi ndrongo zandisa leo. Finalement, wale waka djuma dju na dju, turamuka na udja ufungiha. Sha ho tunda, tsi ndru pvale mwanamshe hawarahe. Ye shefu ho polisi. Ngwarenga wakubaliyo, ngwabaziza wakubaliyo. Yende pvadjo kandza ni mabenu ko utshafu ni mwadisa rangu hale. Nyi mapolisi ne magendarme fantôme. Ngarambiyao ye gendarmerie. Ngarambiyao ye FCD. Watshafu walo harumwa ye camp militaire ya Mde. Rimwambiyani ka vous êtes vraiment kamtsina taro. Ngarandzo ye batani yafanyiwa mwanamshe hatru. Mwanamshe ikao yalawa hazini, tranquille, tsi violent. Mwamrenga pvala mkadza pvudi mwatente mumviole. C'est ça ce que vous voulez faire. Mumholele suya madji. Mumholele ya madji. Mumsubise moralement. Mumdéranger moralement. Finalement, mwereye shefu yende yasterehi. Wedji rudaba bo mnajeshi ikao, ndo wakaya pvo, wakahamba ulaba uwo, kutsonesa uka ngawe na ankili, kutsonesa ukaya ngawe na mwanamshe waho na mdzadze waho. Hauka izo wakaonesa pvo, we criminel. Nana shefu waho, sûr et certain ngutse, ngamtsungoni wanashe hatru muwapvitsa makiswa. Yo nde mana mwakaurumia shadia, mumenye moralement, physiquement. Yo nde mana randzo rambie mahakama fantôme, hauka yo mahakama fantôme. Waonda hawanyi, haukaya presque mahakama Komori, vous êtes vraiment des pédophiles. Nyi wanadamu ikao mwadjihantsi mtsimbi yao mbi, re mahakama, re le jeshi, raranyi gouvernement. Yapvo ngaridjo kabaiki wanduza, ohandusa shadia we shitaki, sérieux. Yo mafitsi. Yo ngadjoka yo mafitsi, baiki washitaki. Kazina wenda mbapvi hanu. Sha Mnyezi Mngu ndo udjo mhukumuni. Mnyezi Mngu ndo udjo mhukumuni. Ngarambia unyi jeshi la Komori. Nganyi ma incompétents. Hauka ze nvu zanyu pia mtabishe maranya. Ze nvu zanyu pia mtabishe owatiti. Sha ngamdja paro ramba ukaya pvanu emadhwamana hanyu ngwao wedzi. Emadhwamana hanyu ngwao ma violeurs. Sha nyi udjihantsi mruma nyi ndo na tahale, mdjuwe wadjo udjiri baya, mdube harumwa mdji, mwende mwasakaje ze emidji. Mwende mwandjiye muwadzadze hatru. Mwende mwandjiye mrenge ze dhahabu. Hauka izo, iyo twabia yanyu. Haina maha recrue, ngamrecruter uketsi na hata mradi. Mérite mwende baada samlini, mwende mwalime. Izo nde za mériteni ya kuwa o Komori. Ngapvo taabu ya ndrovi, ngapvo taabu ya madjimbi, ngapvo taabu ya shahula. Pourquoi le jeshi la Komori mtso ulirenga mwalipviha baada samlini, lenda lalima? Na lende lalime ndrovi na madjimbi. Emaranya wadje wale, mlihulize. Sha ngamrecrutewo, mdje mketsi mdofanya batani na mafitsi. Ngamrecrutewo, mdje harumwa emidji yahatru mfanye viol. Ngamrecrutewo, mrenge maraya muwauwe. Ba hata riwono ka c'est honte. Ema magistrats wahe ntsi, yema avocats, wadjuha wakandza wa manifester, ye gendarme fantôme watsona malezi wasipvala wende wa bloquer ma avocats. Avocat wo kadjadjo fuwa bwe. Wala wandru ikao wasoma droit. Ngwa manifester mwende mwabaliliya kwatsina droit ya ubouger. Finalement pvwaka mna jeshi wa mafitsi. Na gendarme ya himiliya Fahami ne Djama Fahami. Wawadeye hata yadunge ma magistrats, yawatsune, yadunge ma avocats wala, yawadeye. Hama wo ngawona maana, ngawona malezi, mna jeshi hama ndola. Yakentsi yadunge Fahami ne ma avocats, yawatraite, yawatsune, yawamenace, bahari ngena mna arme. Na arme fantôme ikao bo jeshi wewe, hau majeshi nyinyi. Utsi leo ka ngodjo hufa ha mzinga, ngodjo djuwa ulale ka kudjuha. Ngodjo djuwa ulale ka kudjuha. Ngodjo djuwa ulale, Mnyezi Mngu yahutamani. Ya Latwif, uone hana usiku ngwa recruteo. Ngam recruteo mundru mana hindri, nyi wanadamu hata mtsuna hata ubinadamu. Epvanu ngam recruteo jeshi wende wawane namba. Wende waduwana ne maraya. Na mrecruter mwapvehe ho Kartala, wende wapvuwe miri ilo iho. Na mrecruter mwapvehe Bada Samlini, wende walime madjimbi. Na ndrovi tsude daro hula Dar es Salaam. Pvanu kole ma chef d'état-major wanu hama zakili za wakati zindjema. Ze recrutement za haina mwezi, hau mwaha. Izo ngizo na mana hindri, ngizo na hindri à vrai dire. Yapvo ngarambiyao. Ho ujimlifu wahe fami, no mdji mtukufu wa Nyumadzaha, na mdjuhe ha mdji mfanye plainte. Ba ike ngamdjo kaya izo ngazidjo amilwa, kazina uda pvahanu. Sha na ufanyiwa plainte. Ye mna gendarme yaka hambe mafitsi, ye mna gendarme yaka démoraliser mwanamshe hatru. Yapvitswa mahakama. Yambe e mwana ikao ndo yandzo yazalwa pvanu. Haukaya izo yakahamba pvala. Hakawonesa ya ukaya iyo nde hazi wako uifanya. Hakawonesa ya ukaya yazaha wanike fundi yareme. Yazaha wanike ye shefu yareme. Je suis en direct. Ok. Yazaha wanike mazefu wareme. Yo nde mana ridjo udjuha rabo mdji mtukufu wa Nyumadzaha. Na mdjuhe. Mdjuwe mwanadamu ikao, ndiye akahambe makalima maya hukaya yao mavioleur, yao tsi madjeshi walo na imani. Mwende mwaonese utukivu. Mwende mwaonese ukaya non. Emidji yahatru udjuwa uka maso, udjuwa uka nkonyo ndzima. Subhanallah. Nganyi ma militaire. Kamtsudjo fasiri ya umilitaire. Kamtsudjo ke fasiri he tenue ya mwando ndo uhimilia le twaifa. Uwanilie ye population. Wake harumwa hawa ya amani. Sha c'est normal. Hauka ngasi harumwa yentsi ikao ye gouvernement owayendesa wa OCRC. Ce sont des voyous. Eka ramba ma voyous, c'est la vérité. Ce sont des voyous. Parti ya CRC mwakantsuka bese mrenge, ngamwantsu ke ntsi yo ya hanyu hanyi she. Na mtrontsoni hanyu kaya ye Komori yo ya hawa Komori ntsi pia. Kamtsuhandza mwone mdru yadise tsotsi ndanyi CRC. Ze mali ikao nde mzihundrao, re raisi wahe daula, re maministri wahe. Wallah, usiku wa mnanu niko yewa. Sontsi pia, on va partir. On va laisser ce bas monde. Eze mali izo ngamdjoka uzifanya. Kamtsulia le bala Mungu, ohenda mo kaburini hanyu, mke harumwa souffrance na taabu. Djuma adhabu. Heze mali zahe maraya. Ho barzuli mlenu, ne mahakama fantôme, no utsafulwa harumwa entsi, no ukatili wa huwa ngwaulawao, ritso udjuwa ngwaulawao dje. Sha c'est normal. Haukaya nganyina ma opposition, makaseti. Désolé, ye terme. Hauka ma opposition ya Komori, wadjantsu kari ngwaombao dua. Mnyezi Mungu yeka kubaliya wandru dua wakati ka wanadamu ngwaona matashi. Nyi ma opposition ya Komori mwamba ngamfungao tsumu na mdjuhe msoma bareni. Ba Abdallah Abdou Hassane hafungwa. Sambi hafungwa. Salami hafungwa. Sha ngamdjuhe kamdjo hamba uka narisome, narifunge tsumu ze jeudi. Izo ngizo na mana hindri. Wakati mwaka madhwamana, mwaka yapvo, mwaka na ze direction. Mwaka maministri. Mkaudwelewa, mkaudodjuwa ukaya mdru djo ufunga tsumu haombo dua. Mkaudodjuwa ko mswafu no la amini ufo urespecte. Na nyinyi ntsi pia ro walo pvanu ranyi mwakaya nyi ntsi pia mdhulumu yentsi. Yapvo ngarambiao nyi ma opposition fantôme. Mlo Komori. Na mletso daba na rikentsi rifunge tsumu. Na mdjuhe msoma bareni. Abdallah Halade ko Abdallah ye kadjaparo ka directeur. Abdallah Agwa kadjaparo ka waziri. Abdallah Agwa kadjaparo ka ministre. Abdallah iwatwani ya wantsi. Na Abdallah nge prison. Na mwende mo prison pvanu mwende mwafungwa. Mkesa na Abdallah Abdou Hassane. Na mdjuhe mrevendique. Na mdjuhe mwaniliye. Yeka kweli. Sha hari ila stratégie. Nyi wa Komori na rifunge tsumu. N'importe quoi. Mdru ngudjo uka ufunga tsumu hasibabu ya mwanadamu, mdru ngudjo ufunga tsumu hasibabu ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wanu wanadamu ikao warende. Ketsina ye ma opposition fantôme. Ketsina ye gouvernement fantôme. Ketsina nusu wanga daula haki fantôme. Mais ce sont des gens vraiment affamés. Kwatsu sikini maraya, sha izo wadjandzao ze roho zahao, ndo ukaya Azali yalawe rende. Ye mana Mnyezi Mungu yarantsi Azali yarisubise catastrophe ya taabu na maesha mayi, baanda si maraya ngasi wapeo. Yapvo ngarambiao nyinyi ma opposition. Na mletso hamba ngamfungao tsumu mdjuhe, mnikane mihono mtrende maraya wamdungeni. Na mdjuhe mfanye conférence mwambe usiku kadha ngarisoma bareni, on n'a pas le choix. Tsi nde maraya, ndanyi ma opposition. Mwaka madhwamana djana. Nyi nde mwaka ubidi. Sha Abdallah, ngo magobani. Yatsu paro ka directeur. Yatsu paro ka waziri. Yatsu paro fanya hazi ya sirikali. Wo ndo ulo magobani utabiho. Nyinyi wanadamu ikao front commun. Wandru maduhazi ya madanyi mwaruma yezi, mwaruma yezi, mwaruma yezi. Ngamliyao hufa. Na msoma bareni ka kweli mtrende maraya wamdungeni. Sha, ntswa ngamwandzo, nende mbepvoni sha ntswandza nifeke na ukiri. Mimi ngamwambo pvanu sha ngamdjoka un jour. Ngamdjoka la plupart ya wanadamu wendji, watso kontanani. Wandzo wana affronté. Hau wadjwandza waniwe. Je suis là et je dis je change rien. Ngamdungo ligne yahangu. Mnyezi Mungu narinike hikima na taufiki, yaridjele djoka na heri, yaritole wanadamu wapeo, re gouvernement ya CRC, re ma opposition fantôme, re nusu wanga daula haki fantôme. Mnyezi Mungu yaridjele wanadamu wadjoka na imani, haukaya, o wanadamu wa exagérer harumwa entsi ya Komori nda wanu wambwa CRC. Vous êtes comme CRC. Ye mana yentsi yaka udja hindri. Ika hudja hasibabu Sambi na Orange. Sha ngaridjo amba Orange wahundru faida. Hauka Orange washindi wabaki hata 5 ans. Ye Sambi. Sambi. Yaka utsonga Azali yake raisi. Qu'est-ce qu'il a? Hahundru hindri? Madjitso. Sambi a gagné quoi? Madjitso. Wallah, o wanadamu wa siasa wendji, wala ngwao content pvo Sambi yafungwa. Ngwao fier pvo Sambi yafungwa. Hauka wontsi pia wakaumria. Wontsi pia wadjuwa ukaya wenge imbattable. Sambi il est intouchable. Ngwao content. Wao wanadamu walo ma hypocrite wendji wao. Ngwakozao za ndrabo. Sha ngwao fier pvo Sambi yafungwa. Ndahi ngaridjo mwambiyani watukufu wazee wahatru. Namdjuwe ka kweli nyontsi pia mzingarane mihono nyinyi ma opposition. Mdjuhe mwaniliye yentsi. Si c'est vrai ka ngamwambao ze kweli. Mtsidje mdru ambe uka ngamfungao tsumu. Namfunge ze tsumu za suna za jeudi na lundi ka kweli. Mnyezi Mngu amhauliyeni ze fikira mbi mlo nizo. Sha ri ngamfungao tsumu Azali yalawe. Pourquoi mwonao ndziro? Pvanu mdru wazaka Abdallah, Abdallah hawanile ntsi ya Komori. Na Abdallah yetsi mdru ikao yadunga hula na hunu. Sha Abdallah depuis très longtemps, yo waniliye ntsi, yo uhimiliye ntsi. Kapvatsi raisi badi wala badi. Sha Abdallah Abdou Hassane, rangu Azali, haoneso watwaniya wahe. Rangu Sambi, haoneso watwaniya wahe. Rangu Ikililu, haoneso watwaniya wahe. Rangu Azali 2, Azali 3, hata Azali 4. Abdallah Abdou Hassane haoneso watwaniya wahe. Haoneso usubuti wahe. Kamna amba Abdallah nguyengo Azali. Abdallah yo uyenga twabiya. Abdallah Agwa yo uyenga twabiya za raisi wende sonayi. Yapvo Abdallah kadjahima hasibabu Sambi. Kadjahima hasibabu Ikililu. Hayini mwanadamu ulo mwinyi ulo wa pewu. Abdallah hakauhima yo hamba no. Yentsi inu yahatru ndasi nanyi. Sha, CRC mdiwaza. CRC mdiwaza. Ya uka kapvana ladja yalitsohuwa. Kapvana ladja yalitsohuwa. Nyi nde mwatsambaza o ushamfu harumwa entsi. Haukaya ezidjiriyo hasibabu ndanyi. Nyi nde wanadamu mwaruma haku harumwa entsi inu. Nyi nde wanadamu mwafanya mandat indji harumwa entsi inu. Ngadjaka ulinda ukaya CRC, hau raisi wahe daula, ngudjo hudja ambe ngutwaliyo. Ye mdru wa hudja dje en action. Yo nde mana rilaaniyo ye gouvernement fantôme, ne mahakama fantôme, ne le jeshi la pewu. Alaykum salam, Baba Kafenol. Hauka le jeshi la Comores, ce sont des gens violeurs. Violeurs. Hauka izo mwazifanye mwana mshe wahatru yapvo harumwa mdji wa Nyumadzaha Bambao. Ngari amini uka zila ndrongoo ziko ufanyishiha. Sha ziumbwe mwana mshe wahatru yadje avuwe. Hauka nyi tsi wanadamu mlo na roho. Kamtsina hata imani. Ngamono hama ezinu kena uparo djulawa. Sha c'est normal. Hauka ngamshindanao na mafenya. C'est normal. Hauka ma opposition, ma opposition fantôme. Nusu yaho wandru wa daula haki ngwao ma fantôme. Kwatsi ma sérieux. C'est normal. Ye gouvernement mrifanye zo mwandzao. Ye mahakama yake, mahakama ya shi violeur. Hauka ngaresheleyao. Mwana mshe wahatru yaparo fanya ushamfu ndaye na mwanamme harumwa omdji wa Mwali. Wende wazifanya. Wazifanya, wadjifilme. Wadjifilme. Ye video ile partagée dans le monde entier. Ye mwanamshe harengwa. Ye mwanamme harengwa. Ila nde makati ya Sambi, hau nde makati ya Ikililu. Wakati yarengwa, iyo video wanadamu pia wakauiwona uka wadjiri ushafu swafi. Ye mwanamme mwandzani wangu mi umdjuwa. Ye mwanamshe pvo yarongoa udo mahakama, hamwambia procureur ya ukaya, baye hanyu aho tsi juge. Sinon ngamdjo hamba zangu ndami nawe. Ngamdjo hamba, hauka izo nafanya ndami na woyi, tsifanya ndami na ubo procureur. Na wikana fidjo, hende harengwa. Yentsu yamba ngodo ya juge wa wandru odo mahakama. Ola procureur hazini djamadji. Haukaya, ye mwanamshe hamba mdjo hubalancer. Apvo izo kazifanyishiha iho bahi. Ro mahakama ngazifanyishihao. Affaires étrangères ngazifanyishihao. Mini, ani, harumwa ze idara pia izo twabia mbi zifanyishihao. Na ho gendarmerie ngazifanyishihao. Na ho police ngazifanyishihao. Yapvo ngaridjo kaya wo ushafu. Zindrongo zifanyishihao depuis très longtemps. Sha zishiliza mpaka he régime mbi ya CRC. Zishiliza mpaka hema opposition wayi. Baanda kwatsudjuwa fasiri ya wana. Ça fait vraiment mal. Zila hale. Kamtsina hata vision. Ye vision yahanyu ndrabo na fitna. Maraya wadjuhe pvanyi mbaki hunu. Maraya wafe, wauwe Azali. Wauwe Azali, mrambiyo mwende mwarenge uraisi. Wibarak Makini, Makini. Izo ndizo mlewao. Mwinyi Baraka, Razida, Baruani, Papa Mohamed Soulé. Nyontsi pia, ce que vous voulez. Ye maraya wasuho mabareni, wende wafumwa. Nyinyi mrambiyo mwende mwapoze eze dossier zanyu mwende makandida sasa. Na mdjuwe nyontsi pia mrantsi ze tsumu, mwamba ngamfungao tsumu, ba tsumu kena usisa Azali, mnikane mihono, bo Mwinyi Baraka, bo Razida, bo Papa, bo Mahamudu, mpare na Hasani Hamadi, mzingarane mihono mwende bo Place d'Indépendance wambe ngasi prêt rende fili ya ntsi yahatru. Ye maraya pia ngwadjo udjuha wadjo muhimiliyeni. Sha ngamwandzo mlale malahoni hanyu, mdo hamba narifunge tsumu, ya Latwif. Yamba man ijtahada wajada. Ye mwandza djitihadi Mnyezi Mngu yomba. Ye djitihadi yahanyu, tsi nde ukantsi ho mdo hamba Azali dictateur. Descend. Descendez. Vous. Na mdjuhe msihe nyontsi pia. Mzingarane mihono mwende Place d'Indépendance, mpare maraya wadje. Ngaridjo amini ya ukaya Mnyezi Mngu ngudjo mkinisha rinike kabul. Sha mbaki ndrabo na uhadazi. Mketsi harumwa ze canapé luxe. Heze mali zahe maraya. Mpare Mathurin na mdzadze mbaba Kafenoli, na mdzadze, na nini owadzadze wadjuhe wende wamwaniliyeni, yo udjo fumwa maudu hau haulowa, wende yala hasara, maudu Mwinyi Baraka, urambiyo djo urenge, wambe ngondo raisi, djo uke président. Ya Latwif, wanu wanadamu warenda. Wanu wanadamu warenda ma pvanu sisi ngasi matsululu. Pvanu ke maraya wadjo ukaya ngarendao harumwa rehema, ama muhishimiwa Taki, baada hadoza pva uka ngaridjo enda harumwa rahma, e maraya wadjo djitowa fidiya. She rehema yahanyu, règlement de compte. Règlement de compte yende djoko, e maraisi wadjoko dja pvanu ngwadjo kandza djuwa kalima règlement de compte. Mnyezi Mungu naripvwene shari yarere wanadamu wandza imani, yaritole gouvernement ya CRC, yaritole ema opposition fantôme, yaritole nusu wandru daula haki fantôme, yaripveshe wandru walo na imani, wadjo usikine maraya, insha Allah. Yo nde mana namba ukaya. Ranyi CRC, gouvernement. Na nanyi nusu wandru daula haki Front Commun. Ma opposition, laissez la population comorienne tranquille. Namrirentsi tranquille si maraya Komori. Risubise, baanda rizitsaha. Wakati ikao, ye madhwamana hatru, wala na wanu wandzo wadje, ce sont des gens affamés. Wao wandru walo na ndzaya. Hayini mndru ngwandzo yadjaze isima. Sha, a rais, a rais, ho utukufu, ngamhustehi. Ngolipvwa mapesa tso mashashi. Hufanya maha mindji. Eze mali izo piya ngodjo zifanya Al Imamu Ghazali. Ye wakati Mnyezi Mungu yadjo hutamani ze mali ikao ngolipvwazo yatso mashashi. Ikao ezitsana ne zilembwe zahaho ngwadjo ula hata owana haho wadje wale. Ya Latwifu. Owana haho ngwadjo hula, owana haho ne zitsana ne zilembwe Imamu Azali, koma utso udjisikiniya. Waelewa ya ukaya ngamlipvwa mshahara mwindji na mi tsifanya maha mindji. Calcule mwezi, mwaha ilo mezi 12, urengao mshahara wa 40 000 euros ya Latwifu. Ye mali yo ngendo daho Al Imamu Ghazali. Pense un peu à la population. Fikiri mbapvi ye population. Rotunda harumwa ze nyumba zahe mawaziri, ne maministre, ne madirecteur, ne ma ex-directeur, ne ma ex-ministre. Rowakaya, rowaliyo, rowapvira. Motunda ho wandru zao na ogwadja paro ka matajiri. Watsoka walima mbuzi, watsoka wandru wa ulima ndrovi, kwadjaka matajiri. Ho wandru zao ngwao harumwa deuxième étage na troisième étage. Na vilux na makatikati. Wao ndo wandru wa siasa. Ye mdzadze ulo shidoni. Ye mdzadze ulo ne mbandrovi. Na mtunde mwana Hasani Hamadi nge daho. Na mtunde wanadamu wana haho ngwao daho. Ngwadjo uka ze Shini. Ngwadjo uka ze Marekani. Ngwadjo uka ze Angleterre. Waenshi harumwa maesha bora. Ye mdzadze hangu. Ye mdzadze wahe mlimadji. Ye mwana he ye taximan. Ye mwana wahe mlozi. Ngwao daho. Wao daho mwandzao wadjuhe wende wamwaniliyeni. Na mdiwaze. Na mdiwaze. Na mparo wana hanyu. No wandru washe hanyu. Mdjuhe mtwende mo ndziani mwaniliye ntsi ze famiyi zatru zimdungeni. Hauka ngamdjuwa ka ye ntsi sa yangamiya. Sha, ye maraya ngwadjo djuwa wende wafe hasibabu lanyi. Jamais. Hauziya. Ngamlaani she itrendwa shafanywa mwanamshe hatru Shadia. Ho mdjini Nyumadzaha. Rambiye uka ngarandzo mahakama, baiki yao mahakama ya ndrabo. Ngarandzo mahakama. Ye soroda ngozi wola. Yaka udéstabiliser, udémoraliser mwanamshe hatru. Yamholele madji mwanamshe. Yarudi yadjwamba yandamnike shefu ya yareme. Yapvo ngamdjo ka izo ndrongo mko uzifanya. Izo ndrongo ikao mnyi uzifanya, wallah. Ye mana mwambe makalima yao ndapvo kanyi uzifanya. Iyo nde mana ripara wo mdji mtukufu wa Nyumadzaha Bambao. Na mdjuhe shi mdji. Mwende mwa revendiquer, manifester, mwende hata mahakama, mwende mwashitaki. Ridjuwe mazefu mafantôme wanu, wadjihantsu kihaza hao, watseyo wanashe hatru, hasibabu hao wa démoraliser ze esprits. Rambiye le jeshi la Komori uka kamtsina mradi, mérite mwende mwalime. Mérite mwende mwalime nyi jeshi la Komori. O mradi wahanyu hindru waheze recrutement za haina mwezi, hau haina mwaha. De quoi ? Ko nganyi quoi ? Ndo ubihe maraya, ndo ubiha maputo harumwa malaho yahatru. Mwende mdjini kamtsufikiri ukaya wanadamu wontsi pia kwatswana le baya. Sha ngambihao putu na magrenade pour faire du mal à les innocents. Ngamduwaza uka ngasina wababa hatru walo wandru maduhazi. Ngamduwaza uka ngasina wadzadze hatru walo wandru maduhazi. Ngamduwaza uka raha modja ka majeshi nganyi na wanashe hanyu, nganyi wadzadze hanyu. Ye hikima yo ketsu mdjiani. Ye imani yo ketsu mdjiani. Sha mdjihantsu ukaya heni zo mabidi mfanye ngamfanye bari nganyi na wana armu. Hewe. Karili ya iho ridjo kahwenda. Karishila iho ridjo kahwenda. Ye ntsi sa yangamiya. Utshafu undjiya, no utshafu unu ngondjiya sababu nde madhwamana. Yende hata le jeshi wilo ngwambao makalima tsubidi wayambe. Yapvo rangu mwambiya Shadi hata wanaume nyi umwambiya. Hauka pvo hata pvo ngapvo hata mapede. Yapvo hata ngapvo majeshi wafanya uchafu wo. Ila ili kamdjaka na imani mwakana susi kawe mwanamshe, bani mwanamshe hangu. Mndru wa mararu, humwambia kalima la heli nukaya, enda mnike shefu ya starehe. Harudi wambe kalima la ukaya, urudi urenge madji umuholele. Kutsina mwanamshe waho, bo shonga ipasi. Kutsina mwanamshe waho, kutsina mdzadze waho. Yo nde mana rilaaniyo. She itrendwa shafanywa Shadia, mwanamshe wahatru harumwa mdji mtukufu wa Nyumadzaha Bambao. Rambe ukaya rilaani na tsina ngarilaaniyo, ngarandzao wafanyishiwa, watsaha solution. E majeshi wanu watrundwa wachafu wanu, ne mazefu wachafu wanu, hauka wanu wakantsi djumwa handza warende wanashe wahatru nayi, na urende wanaume nayi, haukaya intsi nde haza mwantsini yapvo, mwantsiwa yapvo, mwangalio haki, kamtsina haki mwangaliyao, itso tsi uchafu. Hata mpaka le yapvo, ngamtsaho samaha, eka itso katsi ndjia nayi, sha ngamwambie gouvernement, kapvana ladja yalitso huwa. Sha c'est normal, hauka ngamshindana danyi na mafinya. Ye shujaa mdzima Abdallah Abdou Hassane Agwa. Mumfungu. Mumtriya magobani. Wende shujaa rakana ye harumwa entsi. Kapvatsi hata wasaya. Ye shujaa Abdallah Abdou Hassane. Waye she. Sha wanu walo hunu warauwao, wao wanadamu wahara. O walo ihuwa babu hao wahara. Ce sont des gens vraiment wakayi huwa trawa. Ye shujaa Abdallah Abdou Hassane waye she. Notre Mandela. Abdallah Abdou Hassane. Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi, amuhifadhwi daye ne fami. Nane mdrumshe no wana, insha Allah. Rambiye nyi wanadamu ikao, mbala ndrabo na kalizi, karina uparo djo waswili, eka zeniya kazitsi niya ndzima. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à notre sœur Shadia, ikao hadémoralisewa, hadéstabilisewa, hatabishiwa. Mnyezi Mungu mtukufu hamnika hikima yende yarongowe yambe ze kweli. Nasi ngaridjoka ngwao wendji warendao ze tabu zinu, ngwapvo wendji wapvitswao ze emakafa yanu, kwadja paro heya wazamba, sha wauzinwa dja madji, wakati ka owendji ngwakubaliyo. Apvo nde mana rilaaniyo risitone mwanamshe wahatru. Rambe courage, notre sœur Shadia. Que Dieu te récompense, te protège. Que, Inch'Allah, Dieu, il va punir les kalbosh, les gendarmes kalbosh, ikao kwatsina ubinadamu, kwatsufikiri ka ngwaona wanashe hao, kwatsudjuwa ka ngwaona wadzadze hao. Ze mbio zahao pia, waishiye waparwa ho midjini, wende wamenye ze nyumba. Wandjo midjini wapvehele putu. Wandjo midjini wafanye massacre. Ça, c'est leur objectif. Parce que ho mlipvwa nayi walipvwao, kwatsu revendiquer watowa ze gouvernement izo, sha wahimi ngwapvula wausiwe maraya, wandjiye wahibiye ze famille zahatru. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à toute la population comorienne et comorienne. Et longue vie à notre sœur Shadia. Ikao, Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi, baada hu oser hwambe réalité, hwambe vérité. Baada huonesa wo ushamfu wahe le jeshi la Komori. Ya kandani ya armée, ya ka militaire ya mde. Ka militaire fantôme, wadjihantsi apvo djuma uviole wanashe wahatru, hauka ngadjoka izo wambiya Shadia, zila ngazifanyishihao, c'est pas pour rien. Haina kalima wala mba wolitunda ngalokene lindji ngalifanyishihao. Apvo ngadjoka ya vaut mieux wanadamu wanu, wadénoncewa, wahukumlwa, hauka wanu wanadamu wa pewu, nasi ngaridjo ya ukaya. Baanda nde daula, iyo nde hazi yahe maministri, iyo nde hazi yahe madirecteur, iyo nde hazi yaho yontsi pia, kwana wiwona na valeur, ngwadjo ya mizabwe, sha ye mhuu Mnyezi Mungu, ndo udjo mhukumuni, hauka wo nde mwandzavu waye she. Hata mpaka nde yapvo, ngamumbushilweni masihu mema ya heri, na unono, Mnyezi Mungu aridjaanlie djoka na heri, Mnyezi Mungu yabasa we ntsi ya Komori, Mnyezi Mungu aritole mafitna, ruwalo harumwa gouvernement, harema opposition, ranuso hwanga daula haki, hauka ze janibu izo zontsi pia zikantsi ha ndrabo, wakantsi ha ndzaya. Hata mpaka nde yapvo, boum.